Thangthang niphai 21 arni, lakha 26 Duarbagori constituency Diring polling keparlo Diphlumuk Kangbura Ingti arong arat nonpu arni sitame kacheleng atovar kememedet ajok kesodet abangphu Langtuk Ingti aphan keso kelangji aphan pura inglong pen thoi an peja-e pen nangcheparchong nang. Lasonsi Karbi Anglong inglong kedo a-Karbi atum kacheleng atovar kememedet pen ajok nonpu arni sitame kesung alongsi dolang. Lasonsi pherangke atum kahumri dam along thekponlong pen kachinipon ateng Diphlumuk Kangbura Ingti Ingti arong nonpu arni kacheleng atovarsi jasemet kesung thekponlong. Lapen Diphlumuk Kangbura Ingti Ingti arong arat atum sitame keduk kesung alam pherangke along nangpachinidun. Bangso along kacheleng atovar kememedet pen ajok penang an kesung chetongponlo pusi pachini. Kesung alamthe ke lapu henlo. Jasemet hithi borva kedam kevang lapen sodet un-edet ahut kecharchongpon lapen anparta hospital ahem lele ako chevoijui. Anparta so-arlo keso along kasiksak thepik ahut penke tovar dambom ahut nampi ajo oso mahang pathekpo. Lapu-an akesung anta chetongponlo pusi haladak arat atum pen nangpachinidun. Lason thakthaksi pini Langtuk Ingti tame ajir dingklui pen keso ketirok ajok sai jokje hospital an kachevan anta peja-e pen tame nangkecharchong pen van nangkoklo pusi pachini. Lapen non amat kesodet abang aphan Kohora Model Hospital an vandetlo. Bonta tangka kadure kedokok amat kasiksak dokok asonsi thekponlong. Bangso along kesodet abang lapen Kangbura Ingti arong arat pen Duarbagori MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan kerap chuningripon. Laso along non kevangji along jat nangrapre pusitame tovar abang kacheleng mesenji aphan nangrapvek nangji pusi Team Karbi Anglong keja Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang lapen Doctor Numal Momin lapen Duarbagori MAC EM mate Education in-charge EM Richard Tokbi lapen kethe kiding atum nangrapvek tha pusi Diphlumuk Kangbura Ingti arong arat pen choningri padopon. Non abangke nelitum kachiningri abangke lahelo, tovar kedam nelitum dukpik an. Lasi tovar ke nanglang nangji, lapen nanghumrisi tovar kosonsi kedam keduk kesung man nangchini asonte mesenji pulo. Athema nelitum keso heihui lapen barkhai sek nelitum kahelat dukpik an. Lasi lahaihui akesung nangchini pulote lahai prapjin pen nangrap nangji, la tovar abangke nelitum aphan prapjin pen tovar abangke nangpivek nangji. News report, Karbi Anglong Live.